Mũnini wa ngavana kaũntĩnĩ ya Masakũ, Francis Mwangangi, nĩwavũthĩĩsya atongoi anyuve kaũntĩnĩ ya Masakũ, na mũno ma MCA ala methĩĩtwe maivũthĩĩsya walany'o wa kũtetheesya amũika wa Machakos Youth Service, kana MYS, kwa kũweta kana nĩmaĩtye mwolooto na nĩ ũndũ wa nthoni kwona atongoi anyuve mailulutĩkya ene nthĩ. Mwangangi aneena kĩĩ kavinda kala ĩvikĩte kyathĩnĩ kĩmwe kya mathiko kĩsionĩ kya ya Kamete Ngelanĩ, Ũkamba wa Masakũ. Daniel Mwongela nũkũelesya. Mũnini wa ngavana vaa kaũntĩnĩ ya Masakũ, Francis Mwangangi, ndaneenea vaa ya Kamete kyathĩnĩ kya mathiko, nĩwaelesya kana nĩ ũndũ wa ũsengy'a mũno kwona amwe ma atongoi asakũe nthĩnĩ wa mbunge ya kaũntĩ ya Masakũ maendee na ũvũa mĩlati vandũ va kwĩtha maitwaĩĩsya ũneenany'a wa maendeeo. It is so sad. Mũndũ tũsakũĩte tũkamũtũma mbungenĩ ya Masakũ, ũyũngama mbee wa andũ aa maũsakũie saa 12 mokĩlu mathi, ũimakenga mũthenya keteme. Na wĩkenga wĩ serious. Andũ ma Masakũ, osai records, it is in public record. Machakos Youth Service, even budget, the whole of budget, the Ministry ya Education yonthe across this county ndĩvikĩte milioni 800. Some of us MCAs, unaenda unasikia vitu inaongelelewa. MYS yĩva Masakũ. Ndimũtũnge ĩtina gavana ĩla ona watembea kũa imũvoye kura. Kũndũ kũmwe taendaa saa 2 sya kwakya ũkethĩa mũika ũwĩtwe ũkĩ. Na embwe nĩmũlilikana, nĩwaneenaa akasya, syana ii nũndũ nĩ syana syakwa, syana ila syakwa. Once I am in the office, nĩngũmantha syana ii ũndũ tĩĩka. Kũmanthĩa syana isu wĩkwa nĩ kũseũvya that empowerment program ĩla yĩ vaa Masakũ yosete syana 1000. Na syana isu syathela nĩsyĩkwoswa ĩngĩ 1000, na nĩ syana sya aka na aũme. Syana imwe inaĩ drug addicts, na syana syĩsĩwe across county ya Masakũ. And it is so sad, mũndũ no aũngame ũu ai mbee wa andũ, akasya, yĩkĩĩtwe milioni 800, vakwete ũseũvĩw'a militia. What kind of thinking is that? Ũndũ wĩ o vo nĩwenda kĩla mũtongoi mũsakũe aneene ũw'o mbee wa ene nthĩ, vandũ va kwenda ũlulutĩkya ene nthĩ na kwĩyosea nguma sya kĩũteti. So let's be open. Nĩũmũtavya openly. Andũ ma Masakũ, nũndũ inyw'ĩ mwĩ vakuvĩ ya Masakũ, wavĩtũka ovisi wa ngavana, wavĩtũka People's Park in the new city, nĩvo ve Machakos Youth Service, that empowerment program, na kũseũvya infrastructure ĩla yĩ vau, kũete syana isu na syĩsoma freely, lĩu ikanewa freely, na iyuma nikaĩvwa na ikanewa equipment. Syĩndũ isu syonthe, the budget ĩla yĩvo na yĩendee ũthũkũma vo nĩ milioni 161. Where is the 800 coming from? Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa ya Kamete, kĩĩmanĩ kya Ngelanĩ, kaũntĩnĩ ya Masakũ.